Kwadnèf? Wi, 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 bèl bonjou manmay-la, ében, jòdi-a, Kwadnèf la, a, sé ki news, ki fwé zòt ka ba nou, nou ka palé kréyòl. Egzak. É nou kay palé kréyòl jòdi-a, zòt ja konprann sa, é man ni akoté mwen, jisteman, Man Marlène Sommier, ki prézidant dé Griots, épi misié Pierre Chabrel, ki égalman mizisyen, otè, konpozitè, et cetera. Alò, tou dabò, honneur aux dames, bagay kon sa, Man Marlène Sommier, jisteman, prézidant dé lé Griots, sé kisa egzaktéman? Sé afriken, sé... Lé Griots, ou sav, ni 40 lanné, en, plis dè 40 lanné ki yo mété doubout asosyasyon-tala. A lépòk, sé té misié Georges Gabriel Fitz Duval, i té mè Sentespri. Épi Sey Solange, ki té anséyant, i té grifantè, i té ka lité kont lilétrizm, dayè, man alé la, yo ba lékòl-la ki anfas écolieu de Tivoli, yo ba'y non Solange Fitz Duval. Solange Fitz Duval, pa rapò a mémwa, pa rapò a mémwa Solange, épi tou sa i fè ba nou, kwa. Donk, finalman, lè ou, zòt balansé sa, man ka arété pou toujou. Èske sé an èspès dè rèkonésans? Èske sé an bagay, zòt ka rikonnèt travay sé moun-tala fè, an omaj, zòt ka, pou pérénizé travay-la, oubyen zòt entwodui dé zéléman nouvo an bagay-la? A, ou sav, sé lè Man Plancel Louilo ki té prézidant, en. Nou jwenn, nou té adan antèman misié Beaubrun Germain, épi i di mwen, mé Marie-Hélène, poutji ou pa ka ripran asosyasyon-an, ni 5 lanné nou té mété'y an bèn, vwala, épi man aksèpté, man konstitié an biwo, an fèt, épi dé zanségnan, en, ben, sé vré ke sé sa pwoblèm-lan, sé ke lè sé an asosyasyon danségnan, tout moun ka adan travay lékòl li, tou sa, épi sé apré, fodra touvé an tan pou vi asosyativ-la, mé sa, vréman, sé an bèl misyon. Sé pou sa nou pran. Mé zòt ni dé frékans kanmenm dè réinyon, sé pa, ni an lè zòt ka viré sanblé, zòt ka viré fè lè pwen, bagay, ou sav, tout bagay, tout animasyon nou ka pasé Labatiliè, lakou Labatiliè, en. É dè la, nou té ka fè an animasyon chak fen mwa, chak dènyé sanmdi mwa, animasyon litérè artistik. Nou ka risivwè dé powèt ki, tou sa ki ni an prèmyé liv, éti yo té voudré palé, nou risivwè Catherine Marceline, an pé moun ki ékri prèmyé liv yo, épi vwala. É dézyèm pati-a, sé té an ti moman ta nou, la, nou ka fè pyano, épi moun ka di tèks an mikwo, moun ka chanté, ni an pyanis ka akonpanyé, tou sa. Vwala. Vwala. Donk, misié Chabrel ki ka akonpanyé'w, kon man té konn, sa ka fè an moman nou konnèt misié Chabrel, wi, manmay Baspwent. Sé sa menm. Alò, jisteman, ou menm, a ki moman ou entégré gwoup-la? Mé pa ni lontan, sé Marie-Hélène ki fè mwen rankontré Serge Restogue, ki otè. Wè. I di mwen, nou di bonjou pandan an ti kadè, épi nou rété ka palé pandan 4 è, 5 è d'tan. Épi dè la, pwojé-a né. Dan diskisyon, paske Serge té ka di mwen ke si dèmen i mò, tout travay li ka alé an poubèl. Mwen li dé powèm, mwen di, mé kouman, sé pa posib. Épi vwala, lidé-a vini. Sa sé té fen, egzaktéman 28 désanm. Wè. Alò, ou ki viv laba, ou rété lontan laba, dayè, ou rété an ti rasin, wè, non, an ti sirvivans, an bagay. Alò, jisteman, èske ou ka pansé ki kréyòl-la, an patikilié kréyòl matinitjé a, paske ni tibwen tout kalté modèl moun, èske i byen planté an kominoté-a? Wi. Mwen ka pansé ke wi, i fo nou dévlopé, i fo nou mété douvan. É sé sa bi album-tala, sé dè mété lang matènèl nou an avan. Nou pa ni a wont dè sa nou ka palé. Donk, bon, lang-la ka chanté. Donk, sa nou ka fè, sé fè sé powèm-la an kréyòl, lè nou ka fè sé klip-la, tout soutitré an anglé, an èspagnòl, é silon, si fo alé o Japon, nou ké soutitré an japonè pou yo tann travay nou a lentènasyonal. Wè. Vwala, sé sa. Nou ka viré épi Marie-Hélène. Alò, Marie-Hélène, jisteman, apati di sa i ka di la, ou ni dé kréyòl, an kréyòl rényoné, an kréyòl gwiyanè, an kréyòl gwadloupéyen, et cetera. I ka présizé toutalè a Pierre Chabrel ki, o nivo dè la kominoté antiyèz, anfen, dè la dyaspora, mwen préféré dè la dyaspora, piske sé an éklatman. Èske tout moun-lan konsyan di sa, di valorizasyon sé lang-tala? Ah, bon, an tou lé ka, an Matinik, sé pou sa nou doubout, en. Mwen pa ka pansé ke tout moun konsyan dè sa. Nou doubout pa rapò. Ou ka douté kanmenm. Wi, paske yo ka anpéché moun jis jòdi palé kréyòl dan dé fanmi Matinik, sa sé dé bagay ki fèt lè mwen té ti manmay isi-a, dan lé zanné 60, 70, 80. Donk, mwen ka pansé ke sa ka ègzisté toujou, pa palé kréyòl, paske sesi, sela, sa ka anpéché'w aprann byen fransé, et cetera. Fo pa mélanjé. Lè ou ka palé kréyòl, déja, ou ja bilang. Wè, wè, wè. Wè, mé jisteman, yo ka palé kréyòl, atann, paske ou ni la diglossi, épi ou, sé lang-la pratikman ka anlè menm kantékòt, épi ou ni le bilinguisme ki dé, yo ka si. Alò, jistèman, fénomèn, sa i ka di la, sa trè, trè, trè enpòtan. Ès nou gadé sé vyé labitid-la dan sé fanmi-la? Ou sav, fodra nou lité, en, fodra nou lité kont sa. Mwen menm, mwen abilité a ansényé kréyòl, sé misié Nazaire épi misié, wi. Épi sa, sé an bon ékip, en. A wè, mé vréman, yo pa jwenn an lavi fasil lè yo chwazi matiè-tala, kwa. Paske sa té rèd ba yo. Mé yo tjenbé larèl épi yo rivé. Aprézan nou jis o CAPES, o CAPES kréyòl, donk sa rekoni o nivo inivèsitè, tout bagay, wè, wè. A wi, paske mwen ka di'w sa, paske mwen té ka palé talè abò di collège de Basse-Pointe, nou koumansé, sé nou yonn dé prèmié a lansé èkspéryans-tala. Lè nou fè an ankèt oprè dé paran, mwen ka rijwenn tibren sa Pierre Chablais té ka di a, lé paran pa té toutafè dakò, en, pou ich yo anni palé kréyòl, anni itilizé kréyòl konsa. Sé menm lèspri-tala yo gadé laba, en. Wi, é gadé sa mwen ka di ankò, en, nou dan Lakarayib, nou sé menm pèp-la. Dominik, yo ka palé anglé, yo anglofòn, Sent-Lisi, tousa. Ou pa ka palé anglé, ou ka lòt koté-a, ou ka échanjé an kréyòl, tout moun ka konprann ou, Dominik, ou ka palé kréyòl. Sé an fòs nou ni la. Poutji ou ké néglijé sa, ou ka Sent-Lisi, ou ka palé anglé, ou ka palé kréyòl, épi sé moun-la, yo ka konprann. Wè, wè, wè. A wi. Wè. Sa sé an réalité. Wè. Paske Dominik, Sent-Lisi, sé pa dé Anglé, sé dé Karayibéyen, sé dé Karayibéyen kon nou menm. É nou ni chans-tala dè palé lang-tala, ke nou pé échanjé avè yo. Nou pé pa néglijé sa. Si ou alé, ou pa palé anglé, kijan ou ka fè? Kòman fè alò? An ti pensman, mwen ka rété épi Chabrel toujou. An ti pensman. Alò la, mwen lé ou èspliké mwen, Marlène osi. Laba, kanmenm, an Frans, ba, konsa, an Sèn-Sendni, tout moun. Wè. Mé mwen rimaké ke sé pito kréyòl gwadloupéyen yo ka palé, en. Wi, paske sa mwen vwè, mwen konnèt Gwadloupéyen ki ka ansényé a linivèsité an Frans. Ou konprann? Mwen té ka travay épi dé Gwadloupéyen, nou té ni Tony Coco, té ka fè tèks ban nou an kréyòl, vié kréyòl ansyen, i té ka ansényé kréyòl gwadloupéyen a linivèsité. Mwen ka alé ankò pli lwen pou ou. Ou ni an gwoup kon Kassav', ki kanmenm anbasadè, ki ou pou palé di kréyòl dan lèmonn, mé laplipa sé tèks-la kréyòl gwadloupéyen, en. Wi, paske yo mélanjé osi. Mé pou mwen, sé pa an pwoblèm de kréyòl gwadloupéyen, paske sé dé ti mo ka chanjé. Olié ou di bagay, ou ka di biten. Wè, wè, wè. Donk, sa sé pa, mwen menm la ka palé kréyòl, mwen ka mélanjé tout kalté kréyòl. Paske mwen kontan anlo kréyòl. Afòs vwayajé, mwen kontan, é mwen ka fè an mòso, mwen ka mété twa, kat kréyòl diféran adan. É défwa, sa ka vini natirèlman. Donk, Marlène, jistèman, ès nou, zafè inik, konsidéré kréyòl gwadloupéyen pran la prédominans, kwa? Sé sa nou té ka palé la. I pli palé, yo ka palé plis laba. Kréyòl gwadloupéyen, ou sav, pou nou, sa bèl, paske ni dé zimaj éti ki diféran ke kréyòl nou an. É sa, mé sé pa an konpétisyon, en, sé menm bagay, lè sé gwadloupéyen, sé menm bagay, lè yo ka tann kréyòl nou an, sé menm atitid-la, kwa, sé menm réyaksyon yo, en. A wi, yo enmen kréyòl nou, é nou, nou enmen kréyòl yo. Mwen kontan sé èksprésyon kréyòl gwadloupéyen an. Wè, wè. Mé fodra nou valorizé tout. Wè, wè. A wi. É Pierre té lé ajouté an bagay. Wi, si nou, le kréyòl ayisyen, sé twazyèm lang Ozétazini. Mé i koumansé jistèman, i anvayi le basen karibéyen, la, aprézan, ou konprann, sé nòmal. Mizik-la ka fè sa osi. Wi, mizik-la ka fè sa osi. Ou ka tann machin. Dènyé tèks mwen ékri, ben, an mòso, sé kréyòl ayisyen, mwen ékri kréyòl ayisyen. Paske mwen té anvi palé kréyòl ayisyen. Mé mwen pa ni pa an pwoblèm avè pa an kréyòl. Okontrè, sé fòs nou. Ke nou pé kominiké. Donk, nou ka rivé épi Marlène. Alò, Marlène, jistèman, kon i ka di'w, pa ni sa, bon, nou ni kréyòl diféran, mé sé pa an pwoblèm, kon Pierre ka èspliké'w la, chak moun ka pran anlè mannyè. É jistèman, nou ka rivé anlè sa nou vini palé a, zòt ni an pwojé, an objèktif. Alò, mwen ka pansé ke sé ou pétèt èspliké kisa zòt lé fè ègzaktèman. Mé adan asosyasyon-an, bon, de longue date, en, sé lyanné diféran fòm d'art, poézi, mizik, téyat, tousa. Kidonk, sé pou sa ke mwen fè sé dé mésyé-tala jwenn, épi difé pri. Wè, wè, wè. Paske poézi épi mizik. Non, mé ni dé zétap diféran. Ès ou pé ba nou, pa ègzanp, ès pwojé-a ja pati, ès ni dé dat a vini, ès ni dé randévou, paske fodré ou striktiré, ni an kalandriyé adan tout pwojé. Pwojé-a paré, tout sé mòso-a anlè tout platfòm. Pwojé-a paré. A wi, zòt pé kouté, mé dayè, la fête des pères ka rivé la, sé papa-a ki ozanj. Donk, an fèt, alò, jistèman, lè i palé di pwojé-a. Sa ki fèt, sé ke mwen pwodiktè osi. Mwen, vwala, mwen pwodiktè osi. Donk, mwen pa atann anlè pèsonn kwa ke se swa, lè mwen wè sa. Mwen ni mizik, Serge ni, mwen ni omwen 400 powèm, mwen ni omwen 400 mòso. Donk, mwen alé, mwen chwazi an fonksion di sé powèm-la, li chwazi 10 powèm, an fonksion di sé powèm-la i ban mwen, mwen chwazi 10 mòso. Mwen fè sé artis-la kouté, sé kontè-a, kontèz-la kouté, ke ni Marie-Hélène Malibourdi, Papa Slam, ki ka entèprété. Donk, mwen fè yo kouté. Donk, nou ka, eskiz mwen. Donk, Marlène, ou ka konfirmé, sé mizik, mé ni poézi, anfen, ni tout bagay. Lé dé, tou lé dé liannen. Poézi, slam, tout kalté bagay ladan. Tou lé dé liannen. Sé an bèl mélanj. Wè. Kontinié sa ou té ka di a. Donk, étan doné Sergi mwen sa, mon prodiktè, donk, mwen di tousuit, mwen ka prodwi an album avè sa. Ében, nou ka koumansé avè prèmié mizik, poézi an mizik. É défi-a, sé té pou sòti pou la Saint-Valentin. Sa ki fèt, mwen monté Pari, mwen, an 3 simenn, mwen viré, prodwi-a fini, nou sòti sa dépi la Saint-Valentin. Wè. É aktièlman, fo moun okouran dè sa, sé pou sa nou ka fè pwomo si sa, fo moun okouran si sa, ni an téléchajman, et cetera. Épi apré, konsè, tout sa ki vini, mé mwen pa atann ke yo di wi, nou ké fè. Non, mwen fè tousuit, konsa, sa la, épi nou ka vansé. Donk la, Marlène, mwen ka atann an bèl répons di'w égalman, nou ka fè tout sa bagay, nou ni dé pwojé. Mé ès lé média ka difizé sa ? Ah. Lé média ka difizé, ben, sé an travay pou nou fè. Bon, sé radio-a, dan tout koté, en. Sé le pli enpòtan, toupatou, en. Wè. Nou ja alé an pliziè koté. Nou ké monté Gwo Mòn la, wè misié Demazy, adan Radio Intertropicale, ni tout radio, paske fodra mésaj-la pasé toupatou. Sé pa ke sèlman pou lé moun la banlieue Fodfrans, épi sé lézòt dan linò, épi a lekstrèm sid, toupatou fodra pasé, nou ka risivwè nou, vwala. Sé la rézon pou lakèl osi, sé pou la rézon pou lakèl nou ké fè tout sé mòso an klip é tout ké soutitré an fransé, an anglé, an èspagnòl, é silon maché-a nou ka alé a, é ké soutitré pou moun konprann. Paske kréyòl-la ka chanté, paske mwen ka di, yo ka di mwen, l'italien, c'est l'opéra, ça chante. Wi, dakò. Mé nou osi, sé kréyòl, sa chante osi, lang nou bèl. Donk, fò nou mété an valè, é sé lang matènèl nou. Donk, fò nou mété, paske tout moun ka palé kréyòl jòdi-a, Ikrényen ka palé kréyòl, Fransé ka palé kréyòl, Italyen ka palé kréyòl. Paske yo lévé épi nèg lòt koté-a. Wè, wè. Ti manmay yo lévé épi manmay Giyàn, manmay Matinik. Donk, yo ka palé kréyòl, natirèlman. Donk, plen moun ka palé kréyòl jòdi-a. Wè. Alò, la, man kay pozé an kèstion ki alé ankò pli lwen. Ou sav kréyòl-la, lè nou, man fè pati di opérasion-tala égalman. Kréyòl-la, sé pa sèlman lang-la, en. Kréyòl-la, sé an mòd de vi, an manniè viv. Ou konprann ? Donk, sa ka élarji bokou plis. Paske dapré sa man ka konstaté a, nou ka rété adan sfè mizikal-la. Mé ou, Marlène, ès ou konsian ki sé an lòt manniè, an lòt apwòch ? Ah, sé an lòt manniè wè lavi-a osi. Ah, bien sûr. Wi, wi, wi. An ti ègzanp. Wi, wi, wi. Sé pou sa. Si ou manjé san piman, ou pa manjé kréyòl. Si manjé-a pa ni piman, wè, wè, ka manké kékchoz, non ? Wè. Wi, paske sé an kontèks. Wè. Sé an kontèks. Wè. Kontinié sa ou té ka di a, Marlène, wè. Wi, man di'w ke manniè wè lavi, épi ni manniè konpòtasion sé moun-lan osi, fòs yo ba nou adan kilti yo, sé pa menm manniè ke ta an lòt. É sé pou sa ke fodra nou grifonnté épi ke nou défann kilti nou. Paske aprézan, yo lé baloté nou, yo lé palé nou de Halloween, de kouyonnad, dé ti ki pa ka entérésé pèp nou. Fodra nou konnèt ta nou déja, avan nou pli lwen, paske sinon sé ich-la kouman yo ké lévé si yo pa ni rasin yo, sé sa. Bon, mé ni alò an bagay la, lé dé man ka solisité zòt. Pa ègzanp, lékriti di kréyòl, moun ka chanté an kréyòl, et cetera, nou ka ékri kréyòl-la. Mé pa oubliyé égalman ki kréyòl-la, sé pa an tradiksion an fransé di pou ékri osi. Pa ègzanp, atann, man ka wè adan sèten otè, man pa ka sité yo. Et il attendit une charge de temps. An kréyòl, i atann an chay tan. Wi. Mé moun-lan ki ka li sa, ki enprésion i ka ni, i ka di, swa misié pa sa palé fransé, oubien swa i pa palé kréyòl non pli. Sé swa ou ka ékri an kréyòl oubien an fransé. Wi, mé fo fè bon tradiksion, en. Paske sa nou fè osi a, sé ke sé Serge ki tradui sé tèks li a an fransé é an anglé é tousa. Paske i sav, paske sé trè sibtil. Ou pé pa di nenpòt kwa konsa. Ou konprann ? É jisteman, Serge, travay-la i ka fè a, sé ke tout sé mo ansien kréyòl-la, ke nou ka pèd la, ke nou ka oubliyé, et cetera, i ka riba tousa. Sa, toutalè, nou ka kouté klip-la, sé ke tit-la, sé kisa ? Sé jis an fon gangang, difé lanfè. Sa ki an fon gangang ? Alò, pwojé-a ka pati konsa, donk, fòséman, ki ou lé ke ou palé, Marlène, fodré ou asosié lajénès, fodré ou asosié lézékòl, fodré ou asosié tout lé asosiasion ki bien lé patisipé an bagay-la, paske sé pa tout moun ki pétèt dakò a patisipé a sa, en. Ah, mé fodra tout moun konprann, en, paske sé jenn-lan, mé mwen ka wè adan sé lékòl-la, ni an piti, lè mwen ka fè kont Laplèn Lin, ni an piti, pa bò Schœlcher la, Lans Madanm, ében, ti manmay-la vini, an bonòm de CE2, i envanté an kont anlè an towo é dé kabrit. Mé ti manmay-la pa ni bizwen fè'y, an kont i envanté, moun té pliyé, ka ri, afòs sa té bèl, sa ti manmay-la ka di a. É manman vwè jis ou fè an liv adan stok papa ki té. Alò, la, ni an bagay ankò, sé ba'w ankò, Marlène, ou sav adan sa yo ka aplé lé kont kréyòl, ou ni an sèten bèstyè, ni dé zannimo ki ka la, bon, lapen an san malen ka kouyonnen tout moun, kochon san kouyon, brèf. Èske ou ka pansé ki sé imaj-tala adaptab an lè-tala, an moman-tala nou ka viv la, pa ègzanp? Sé imaj-tala, ou sav, bon, nou ni, adan téyat-la osi, i ni chak zannimo ka ni an wòl é tousa. Wi. Mé ou sav, épi ni lé fab dé zòt, yo lé mélanjé, adan sé lékòl-la, yo lé fè an sèl migannen bagay ba nou. Mé fodra nou rikonnèt ta nou adan sa, paske si sé pou migannen, wi, fo pa fini. Fo pa nou pati adan tout katémodèl. Sé sa menm. Paske nou ritrouvé la, ni an rasin, ni an souch, en, ou pa ka pati de nenpòt kwa, en. Alò, sa man kay pwopozé zòt, nou kay balansé an klip zòt pòté ba nou, avèk kèlkè imaj. Épi pwochen randévou zòt, sé kisa ? Ba nou aktyalité zòt, sé kisa ? Ében, sé kont la Pleine Lune, hein, le 15. Le 15 ? Non, pa samdi. Samdi, sé 14, sé sa ? Samdi 14, sé sa ? Samdi, ében, jòdi vandrèdi 13, sé dèmen. Dèmen. La Batelière, a 7 è di swè. Donk, kont la Pleine Lune, hein. Kont la Pleine Lune, wè. Vwala, donk zòt pé vini, épi an kont, épi an tèks zòt ékri, en, zòt ké ni mikwo-a, tousa sé pou fè moun pran konfyans an yo, épi palé douvan an piblik osi, sa trè enpòtan. Kisiswa laj moun-lan, menm sé piti-a ka vini épi ti kayé poézi é chan, nou ka mété anlè pipit-la, konsa yo pé ké pé di ke yo bliyé an mo, nou ka di, voilà, tu peux regarder, voilà. Pou donné la parole. Voilà, mesdames et messieurs, zòt konprann ke bagay-la, ben, sé samdi 14, donk, nou adan, nou adan toupatou, pa koté la Batelière, à partir de 7 è di swè. 7 è di swè. Kont la Pleine Lune, piti kon gran, avòté kon matrité, balansé mwen sa, nou ka kouté sa, an èkstrè. I pati. Jik an fon gangann difé lanfè, i twazé mwen. I kalé bouch li ba mwen. I gadé mwen asou koté. Épi i ri ba mwen. Épi tousa, mwen konprann. Mwen konprann. I ka fè mwen maché dèyè'y. Fè tjè mwen soufè tibren, pou i sèten ki lanmou mwen fò, lanmou mwen sensè. I twazé mwen. I kalé bouch li ba mwen. I gadé mwen asou koté. Épi i ri ba mwen. Mwen konprann fòk pran pasyans. Mwen kraché dou, mwen valé anmè. Mwen atann jou-a i ké di mwen vini. I twazé mwen. I kalé bouch li ba mwen. I gadé mwen asou koté. Épi i ri ba mwen. Mwen konprann. Lè i tjenbé lanmen mwen, èk i di mwen: Vini. Pa palé. Pa di ayen. Pa di ak. Dé zyé nou ja palé asé konsa. krazé mwen. I kalé bouch li ba mwen. I gadé mwen asou koté. Épi i ri ba mwen. I ralé mwen alé. I mennen mwen désann. Jik an fon gangann difé lanfè. Difé lanfè.